Arestado ang sarong tulak subuot nin ilegal na droga sa ikinasar na buy-bust operation kan Daraga MPS sa Purok 2A Barangay Kimantong, Daraga Albay, alas 6:45 nin banggi kan nakalihis na Sabado. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. ang hepe kan Daraga Municipal Police Station ang sospek na si alias Dandan, mayagom para mientras na nakaistar sa Barangay Peñaranda, Legazpi City, asin pigkukonsiderar bilang street-level individual. Narecover sa sospek ang tulong heat-sealed transparent plastic sachet, laogan pigtutubudan na shabu na may gabat na 10 gramo o 73,444 pesos ang street value. Adako la pong tabang, yun nga, nakakalaog na siya ng daraga. Although sabi niya nga di pa man siya nahahaloy. So dahil nga nadakop na siya, naputol ta na tulos so supply. No, kasi digdi sa daraga, madali na nga ni kita duwang barangay na lang ang sa tuyang day pa na drug clear. Nakasubmit na sa sarong barangay. So padiit na. So ini mga nagpapabakal, kay puhan ta talagang madakop para dahil na kay mga taga-daragang mapapabakalan and magagamit ki droga. Depensa man subuot kan sospek, nadidipsila na ining maghanap ning trabaho kaya napirita na subuot na laugon ang pagpapalakop ning ilegal na droga, ngani masustinira ng pangangaipo kan sa iyang pamilya. Nasa kustodiya na ini kan Daraga Municipal Police Station, asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 91, 65 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Duman sa pag-interview ta sa iya, ako mismo kung paano siya nakalaog sa araw ka na trade. Sinubukan niya maglaog sa trabaho digdi. Kaya lang sabi niya, dahil siya nakontento, may mga iba pang pangangaipo, hanggang may nagrani sa iya. At yun na, naging kuwan na siya, nagpapabakal na. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.